oh vediamo che avvertimo subito ad allen jay guarda che ce l'hai in giro per casa io non dormirei così tranquillo l'ho visti giù in locanda io me sveglierei niente vabbè in fondo manco cazzi nostri però boom cazzo vedi è una cosa normale è rimasto là talen jay ma scusi ma non mi pare il caso che le oh senti ma volevo fa qualcosa oh che devi fa' oh sto a parlare con te poi non cagar cazzo che ti rubano tutto eh talen jay oh oh sveglierei vai cazzo